Is í ár dteanga féin í agus is linne todhchaí na teanga chomh maith. Is gné uathúil dár bpobal ollscoile agus an phobal Gaeltachta í ár dteanga agus ár cultúr Gaelach. Tá muid fíorbhródúil as. Tagaimis le chéile mar sin chun ár teanga agus ár cultúr Gaelach a chur chun cinn.